trouv enn met dan o, kan ou kondisionn ou lespri par ou respirasion, par ou nivo de panse, de konsantrasion, ou koup kontak avek tou. Ou asize trankil, dan lekalm, dan lesilans e latrankilite. Lerla ou deklans tou. Enn fwa ki ou finn gagn tousala, ou deklans tou. Kan ou deklans tousala, lerla ou santi ou, ou ena bann etap, etap, etap. Ena plizier etap dan ou lavi pou fonse ale mem. Me sa bann premie etap la, pa pe kapav, parski ena tro boukou tanpet. Fode ki nou kapav travers sa bann etap, lekalm, silans, pou ariv lape interyer. Si ou pena trankilite, mem ou pa kapav ariv. Savedir ou bizin ena sa bann etap la dan ou lavi. Pli ou gagn sa bann etap la, pli ou fonse. Lerla ou santi ou, ou kapav fizikman ou tipti, me ou gran spiritielman. Ou ena bann valer, ou ena bann kalite, ou ena bann lapros, ou ena bann bon fason fer, ou ena bann bon fason parle, ou ena bann boukou taksikolozi, ou ena enn bon fason pou pa blese, pa ofanse, ou ena enn fason pou le drwa, le respe. Fode ou ena sa kalm. Parski dan nou servo, nou kapav an tanpet, me nou dan lekalm. Nou gete enn moter, li ena enn vantilater pou rafresi li, li ena enn radiater pou avoy delo. Savedir, moter la, li pe fourni zefor, me li pou pran saler. Kan li koumans sofe, ou pou trouve ena bann deklansman otomatik fer. Me nou, nou deza otomatik. Nou osi, bann moter pran lor nou sa, nou deza ena bann deklanser otomatik pou amenn bann freser. Tanzantan, li vinn par lapanse. Par lapanse, samem ki pou kontrol tou sa. Si ou reisi ena li par lapanse, li kapav kontrol tou. Ou kone, dan lepase, nou ti pe roul bann gro gro veso. Ou kone, kontrole par servo. Tou bann veso kontrole par servo. Pa ti ena moter, ti ena enn striktir. Enn striktir ki mistik. So form mistik. Sa form la, e servo la, li mem monitor. Nou pran enn exanp, ou dir, "Me ki fer mo bouz mo ledwa? Mo anvi. Me ki fer sa la?" Ou pou dir, "Mo servo." Me kouma ou servo inn aktive dir ou bouz ou ledwa? Kouma? La ou panse la. Savedir, enn zafer bien otomatik kot lasians mem pe dir ou ner brans avek sa, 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 sa. Me kot deklansman la inn koumanse pou fer mouvman? Kouma? Ou panse. Me si mo res asize panse, mo dir mo bouz mo ledwa, eski li pou bouze? Non. Fode mo anvi fer li, mo dir mo bouz mo ledwa. Mo bouz mo lekor. Savedir ena boukou kiksoz ki rant an ze ladan, samem ki lasians pankor kapav fer enn kiksoz ki kapav fer mem aksion ki enn dimoun. Me kan mo dir mo anvi monte, mo anvi monte, mo monte. Mo anvi bese, mo bese. Mo monitor li, mo dir mo anvi koup direksion isi, koup direksion. Kifer parfwa ou reve ou anvole. Me ou ena sa kapasite la. Me selman, li pa deklanse. Opsion la, li la. Savedir ou reve, ou pe ale, dan ou rev ou leze. Tousala nou perdi li, ou kone kifer nou perdi li. Me aster, ou bizin devlop ou fakilte mantal. Kan ou resi devlop sa, vedir, alalong, ena boukou de soz ki ou kapav amenn. Fode latrankilite, kalm, silans. Dan tou mo meditasion, nou koz samem, parski labaz, se samem. Fode nou ena li, nou anvi desann al ver interyer. Me fode nou ena sa baz de silans dan nou servo. Fode ena enn stabilite dan nou servo. Si servo la pena enn stabilite, me nou pa kapav fer nanye. Alor, vwala. Se koumanse par kan ou gagn lektir, ou anvi ki ou arive, ou anvi grinpe, ou dir tou dimoun ki pa'nn konn lektir, inn pran bann move desizion. Abe ou pa ankor pran okenn move desizion ziska ler, parski ou ankor pe fer enn zefor pou aprann lektir la. Ou ankor pe anvi kone ki pou arive devan. Savedir, pou kone ki pou arive devan, ena enn sispans. Selman ou kone pou ena tou seki bon. Ou pa pou kapav rant dan enn tinel, apre laba enn lagel sole pe atann ou, pou bwar ou. Fode ou pe kalkil seki bon mem, ki kan ou pou ale, ou pou al dan lebien. Alor, ou kan ou kone ena seki bon divan, me ou pa pe kone ki bann etap ki ena, ou bizin viv. Parski lavi la mem mister.